Peqqissutsimut naalakkersuisuugallartoq Martha Lund Olsen tamassa. Ilanngutassiami tusarparput sipaarniarnissaq isorliunerusuniittunit eqquisussanngornera ernumassutigineqartoq. Ernumanerat paasissuarsinnaaviuk? Erseqqissartariaqarpara ukioq manna malunnaataanavianngilaq. Tassa pissutigalugu siorna 16,2 millioner atorneqanngitsoortut ukioq mannamut nuunneqarnikuupput atugassanngortillugit. Taamaattumik sipaarniutit imatut ukioq manna annertunerusumik malunnassanngillat siorna tassami peqqinnissaqarfimmi aningaasat kaajaluartartut 1,6 milliardiupput aningaasarpassuupput. Taamaakkaluartoq tassa taamaattumik sipaarniarnermi siorna eqqugaassussaassapput isorliunerusut. Siorna atuinnginnitsinnut, atuinngitsuukkatsinnut ukua 16,2 millioner peqqutaapput eqaallisaaneq allaffissornikkut eqaannerusumik aammalu aningaasat aqunneri aqutsilluarnerulersimaneq kiisalu aamma atorfiit inuttalerniarneri sinerissami ajornarsimallutik. Taavalu aamma imatut annertoorujussuarmik akisoorujussuarnik peruluttoqarsimanani. Taamaattumik atuinngitsoorpugut ukioq mannamuupput aamma isumaqatigiissutaavoq aningaasanut inatsimmi uani. Aningaasat inatsisissaanut 2016-imut misissueqqissaassaagut. Taava uanimi qanoq kinguneqarsinnaappat, qanoq eqaannerusumik aaqqiisinnaavugut. Martha, uanimi qanorluunniit eqaannerusumik ingerlatsisoqalernissaa ujartorneqaraluartoq kisianni aalajangerpusi ammatitsisarnerit, nikorsaartarfeeqqani ammatitsisarnerit, annikillisut imaluunniit sivikillissasut. Ernumananngilat tamanna? 2016, 2012-imili Qasigiannguit Qeqertarsuup Illoqqortoormiut sisamanut matusalernikuupput. Aamma 2013-imi Qaanaaq. Taakkua taamaaginnassapput. Taava tassaniipput soorlu aatsaannguaq oqartunga. Ukioq manna imatorujussuarmik malinnaateqassasut allaffissornikkut sipaarnerit annertunerusumik ingerlanneqassapput ukioq manna. Taava aappaagussamut nalilersueqqissaarpugut misissuissapput Deloitteit, utaqqisut tamakkulu assigiinngitsut qanoq iliorlugit pitsaanerpaamik qaangerniarneqassasut. Aammalu suut pisariaqartissanerigut. Ukioq manna oqarputit malunnarpallaarnavianngitsut. Kisianni aappaagu aamma, aappaagoqarpoq, aappaaguminngaanniillu sipaarniarnissat malunnarnerulertussaassapput allaat ilaat sulisut ilanngartuineq aallartereertussaassallugit. Ernumananngilat tamanna? Allaffissornikkut eqaallisaaneq ingerlajuarpoq, aamma ukioq manna aamma ingerlassaaq. Taava peqqinnissamut ajoqutaanngitsumik aaqqissuussinerit suunukua periarfissaasinnaasut aamma Deloittemi misissorneqassapput 16-ip tungaanut aningaasat inatsit akuerineqarnissaata tungaanut. Utaqqisut qanoq ippat suunukua pingaartinnerullugit suliarineqartariaqartut taamaattumik massakkuugallartoq sipaarutissat imatut ernumanattut isikkoqanngillat aappaagussamut misissuereerutta oqarnerusinnaassaagut sutigununa inuinnarnut annernarsinnaasut. Peqqissutsimut naalakkersuisuugallartoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarlu.